Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj npaj tau ib zaj sab sij huam los mus piav qhia rau peb sawv daws tau paub los yog tau kawm. Yuav hais txog ntawm tus neeg uas muaj peev xwm thiab tus neeg uas tsis muaj peev xwm. Yog li ntawd, sawv daws nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog thaum xaus, thiaj yuav paub hais tias zaj sab sij huam no nws ho yuav mus tau zoo li cas, thiab yus ho puas yuav nyob rau ntawm zaj sab sij huam ntawm no. Zaj sab sij huam no nws yuav cuag tshua txog ntawm tus neeg txom txom nyem uas tsis muaj peev xwm li. Nyob rau ntawm ib lub zos, tseem muaj ib tug me tub, nws nyob rau sab npab noj, nws tseem tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv lub hiav nyob rau hauv nroog. Yog li ntawd, thaum nws txog rau hauv nroog lawm, nws thiaj li paub hais tias txoj kev cai nyob rau hauv nroog nws zoo li cas. Vim txoj kev cai nyob rau hauv nroog no, nws tsuas nyiaj thiab kub xwb. Yog hais tias yus tsis muaj ib tug txheeb tug ze, ces luag yeej pub tsis tau yus noj li. Dab tsi nws tsuas yog nyiaj xwb. Yog li ntawd yus tuaj deb deb tuaj, nyiaj los yus nqa tsawg, tsuas nqa txaus siv xwb, tsis muaj txaus yuav noj yuav haus li. Vim yus yog ib tug neeg txom txom nyem, lawv tuaj kawm ntawv xwb. Yog li ntawd tus me tub no, nws kuj tuaj nyob ntawm lub tsev huam pham, nws niaj hnub mus kawm ntawv rov qab los nyob rau ntawm lub tsev huam pham xwb. Nyob rau thaum nws twb kawm ntawv tag rau mas rau mas xya ntawd lawm, yog li ntawd nws thiaj los sau zaj dab neeg no hais tias, yog li cas yus thiaj li tsis muaj peev xwm li yus tej muj tej, ua li cas lawv thiaj li kawm ntawv tau keej luaj li, yog li ntawd cas yus ho kawm ntawv tsis tau keej li luag. Qhov ntawd no nws yog ib qho uas nyuaj kawg nkaus rau yus li. Yog hais tias yus ib tug neeg tsis muaj nyiaj, ces koj yuav tsis keej ntawv li luag, vim rau qhov hais tias nruab hnub hmo ntuj luag yuav kawm txhua txhua hnub li, ho nyob rau ntawm yus tsuas kawm nruab hnub xwb, vim yus tsis muaj nyiaj ces yus tsuas kawm nruab hnub xwb, hmo ntuj ces yus tsis muaj nyiaj pais ntiav kawm li ntawd. Thiab nyob rau ntawm luag lwm tus, luag tsis nco qab txhawj pluas hmo noj los yog pluas tshais noj. Nyob rau ntawm yus ces yuav noj ib zaug los lub kua muag poob ib zaug, vim rau qhov hais tias yus yog ib tug neeg txom txom nyem, dab tsi los tsis muaj noj, nyiaj los tsis muaj siv. Yog li ntawd yus thiaj kav ib tug neeg tsis muaj peev xwm. Nyob tau thaum nws muaj ib tug hluas nkauj lawm, nws kuj mus tham tau nws ib tug hluas nkauj zoo zoo kawg nkaus li. Nyob rau thaum ntawd nkawd twb sib sib hlub kawg nkaus li lawm. Yog vim li cas nws thiaj tsis muaj peev xwm? Vim rau qhov nyiaj los yus tsis muaj, yuav tsis tau dej zoo rau yus tus hluas nkauj, ces qhov ntawm no ntag qhov uas yus tsis muaj peev xwm. Los yog nyob rau thaum nws muaj ib lub npus lub nkas, los yog li tsib peb caug tshiab, ces yus tseem tsis muaj nyiaj, tseem tsis muaj ris tsho zoo nrog rau nws hnav mus ua si rau tej qhov chaw lom lom zem, mus rau tej lub hab muaj a has qab qab li ntawd. Yog li ntawd thaum ntawd tus hluas nraug nws tsuas los zaum ib leeg xwb, los zaum xav ua li cas yus thiaj tsis muaj peev xwm li. Tab sis tseem ceeb tiag lawm qhov tsis muaj peev xwm, vim yog yus tsis muaj nyiaj, ces peev xwm tseem tsis muaj lawm ntag. Yog li ntawd kuj ua rau tus hluas nkauj tau thuam tus hluas nraug hais tias, ua li cas koj tsis muaj peev xwm li? Kuv xav mus qhov twg los koj tsis muaj peev xwm coj kuv mus. Thaum tus hluas nkauj hais no rau tus hluas nraug tas lawm, ces nws yeej teb tsis tau tus hluas nkauj li, vim rau qhov nws tsis muaj nyiaj. Yeej yog lawm, txoj kev muaj peev xwm nws los ntawm nyiaj txiag xwb. Yog tias yus tsis muaj nyiaj, ces yuav tsis muaj ntsej muag luag thiab. Yus yuav nyob zoo li ib tug neeg uas ua hav los yog ib tug neeg tshaib tshaib plab kawg nkaus li. Kuj ua rau tus tub no los zaum xav ib leeg lawm xwb, vim rau qhov thaum ntawd tus hluas nkauj ntawd rau nws tag ces nws yog ib tug neeg tseem tsis muaj peev xwm lawm, vim yuav dab tsi los yus ua tsis tau pub zoo rau nws. Yog li ntawd thaum ntawd tus hluas nkauj no nws ho ntsib dua tus neeg tshiab uas yog tus neeg muaj nyiaj, uas muaj peev xwm, vim rau qhov nws xav tau dab tsi, piv txwv li yog hais tias npav tej tag los tus hluas nraug ntawd ho yuav tau rau nws. Yog li ntawd nyob rau thaum no lawm, tus hluas nkauj thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm. Yog li ntawd tus hluas nkauj thiaj mus muaj dua ib tug hluas nraug tshiab. Ho Hos nyob rau ntawm tus tub uas tsis muaj peev xwm no, ces nws rov qab los zaum xav, yuav li cas kuv thiaj li yuav yog ib tug neeg muaj peev xwm li luag. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd, nws kuj xav mus ntev thiab xav mus ntau, ua rau nws mob hlwb. Yog li ntawd kuv muaj ib tug phooj ywg kuj rau hais nws hais tias, yog li ntawd lawv tab tom tsaws xi mas nqis rau pem, wb mus tsaws xi mas nqis. Yog li ntawd nws thiaj tau tawm ntawm nws lub tsev mus ua zog ib hnub dhau ib hnub lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm ntawd, nws ib ke mus ua zog ib ke los kawm ntawv xwb. Yog li ntawd lub sij hawm kuj dhau mus lawm ib ob xyoos tom ntej, nws thiaj li paub hais tias txoj kev muaj peev xwm los ntawm nyiaj txiag, los ntawm lub tswv yim, yus yuav tsum tau khwv thiaj li muaj noj muaj haus li luag. Yog li ntawd, nyob rau thaum ntawd lawm, tus tub ntawm no nws kuj kais ua ib tug neeg muaj peev xwm, vim rau qhov hais tias nws mus ua dag ua zog ua rau qhov chaw txaj muag, ces nws twb mus phaj nrho los lawm, ces nws los ua qhov zoo xwb ces nws tsis yog ib tug neeg muaj peev xwm. Kuj ua rau nws kawm ntawv keej tuaj thiab kuj ua rau nws ntsia pom ntiaj teb no hais tias nyob rau tiam no yog hais tias yus tsis khwv, tiam no yeej tsis muaj noj muaj haus li luag li. Yog li ntawd nws thiaj li tau khwv. Nws kuj kais mus ib kauj ruam tom ntej rau nws lub neej zoo, caum cuag teb muaj khub lawm. Yog li ntawd, yog tus phooj ywg twg los yog tias tus kwv tij twg tseem nyob rau ntawm qhov no, nws kuj yog qhov nyuaj kawg nkaus li. Peb yug los nyob rau ntiaj teb no, yeej xav muaj li luag tej, yeej xav ib tug neeg muaj peev xwm. Qhov ib vim yog yus hlwb tsis ntse, qhov ob vim yog yus tsis muaj nyiaj. Tab sis yog thaum nej ntsib txoj kev zoo li no lawm, nej tsis txhob tu siab ntau ntau yam thiab, vim nyob rau yus lub neej tseem tshuav ntev ntev tom ntej, koj yuav tsum xav mus deb deb hais tias ua li kuv no nws muaj tsawg xyoo lawm, thiab nyob rau tom kuv hauv ntej tshuav dab tsi tiag, kuv yuav pais ua rau tom kuv hauv ntej. Yog hais tias thaum koj paub txog li no lawm, nws yuav yog ib qho zoo rau koj heev. Peb nyob rau ntiaj teb no, txawm tus muaj thiab pluag yuav txom nyem npaum li cas los yeej yuav swb tus neeg txawj xav, txawj hlub. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, piv txwv tam sim no koj saib zoo li ib tug neeg muaj muaj nyiaj tab sis nws tsab ib yam hais tias nws yog ib tug neeg muaj muaj nyiaj li ntawd, nws hais dab tsi los nws tsis saib yus tus neeg pluag li. Yog li ntawd, pes tsawg tus neeg pluag nws yeej hais ib yam nkaus li. Nyob rau thaum no lawm cov neeg pluag yuav saib tus neeg muaj nyiaj zoo li yam tsis muaj nuj nqis thiab. Koj tseem yog ib tug neeg pluag, koj muaj lub siab zoo, koj yog ib tug neeg txawj xav, thiab koj yog ib tug neeg siab dawb, ib tug neeg siab loj lawm. Txawm koj tsis xav tau phooj ywg los yeej muaj phooj ywg, txawm koj tsis xav kom luag qhuas koj los yeej muaj neeg qhuas koj. Yog li ntawd, zaj sij huam hais txog tus neeg tsis muaj peev xwm, kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Yog hais tias leej twg ho nyiam kuv cov lus ntawm